El flash de la cámara me cegó por un segundo. Y en ese vacío de luz, supe que todo se había roto. Daniel. Con su sonrisa de siempre. El que me había prometido el mundo entero bajo las estrellas de Valencia. Ahora era un extraño en brazos de otro. Y yo. Alejandro. El alfa que juré protegerlo hasta el fin. Me quedé paralizado. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Ahogado en el ruido de la fiesta que fingía ser nuestra salvación. Aquella noche en Manhattan no era solo una boda. Era el clímax de una ilusión que habíamos construido con mentiras y silencios. Habíamos volado desde Valencia. Mi ciudad natal. Esa urbe de azulejos coloridos y mercados bulliciosos donde el olor a paella se mezcla con el salitre del Mediterráneo. Para asistir a la ceremonia de un amigo común. Daniel insistió en ir, será romántico. Amor. Como en esas películas que tanto te gustan. Yo cedí. Como siempre. Porque amarlo era mi debilidad. Mi cruz personal en un mundo que aún nos mira de reojo por ser dos hombres entrelazados en un lazo que la sociedad española, con su catolicismo arraigado, tolera pero no bendice del todo. En Valencia, donde crecí entre las fallas y las procesiones, ser gay era un secreto bien guardado. Un amor que se susurraba en las sombras de los bares del Carmen. No se proclamaba en las plazas soleadas. Pero esa noche, todo cambió. La boda era en un rooftop de Midtown. Con vistas al Hudson que brillaba como un río de plata bajo la luna. El aire olía a jazmín y a champaña caro. Y la música latina, un tango argentino que Daniel adoraba, flotaba como un velo sobre los invitados. Yo estaba ajustándome la corbata. Esa negra que él me regaló en nuestro primer aniversario. Cuando lo vi. Daniel. Mi omega. El hombre de ojos verdes como los limoneros de la huerta valenciana. Abrazando a Óscar. Óscar. Ese alfa moreno y arrogante que conocimos en una noche de juerga en la playa de la Malvarrosa. Cuando el verano nos volvía locos con su calor pegajoso y sus promesas de libertad. No grité. Solo miré. Miré cómo sus manos se enredaban en la nuca de Óscar. Como sus labios rozaban esa oreja que yo había besado 1000 veces en la intimidad de nuestro piso en el Rusafa. El mundo se ralentizó, las risas de los invitados se convirtieron en un zumbido lejano. El tintineo de copas en un eco hueco. Sentí el nudo en la garganta. Ese que precede al llanto pero que el orgullo masculino, ese veneno heredado de generaciones de valencianos estoicos, ahoga sin piedad. ¿Cuánto tiempo llevaba esto? ¿Desde cuándo mi Daniel? El que lloraba en mis brazos después de las broncas con su familia conservadora. ¿Buscaba consuelo en otro? Retrocedamos. Todo empezó un año antes. En Valencia. Bajo el sol abrasador de julio. Yo era profesor de literatura en la Universidad de Valencia. Un alfa de 32 años con más libros que amigos. Criado en un barrio obrero donde el fútbol y las paellas dominicales eran religión. Daniel llegó a mi vida como un vendaval, un omega de 28. Diseñador gráfico freelance. Con una risa que iluminaba las calles empedradas del centro histórico. Nos conocimos en una exposición de arte en el IBAM. Ese museo que huele a pintura fresca y a sueños rotos. Él estaba allí. Solo. Admirando un lienzo abstracto de azules y rojos que recordaba las aguas del Turia. ¿Crees que el arte miente? Me preguntó. Sin voltear. Como si supiera que yo estaba detrás. Su voz era suave. Con ese acento andaluz que arrastraba las eses como un secreto. Yo. Tartamudeando como un idiota. Respondí, solo miente si el artista lo hace. Aquella noche. Caminamos por el jardín del Turia. Ese río seco convertido en parque donde los valencianos paseamos nuestras almas. Hablamos de todo, de García Lorca y sus amores prohibidos.
De la homofobia sutil que aún acecha en las familias españolas. De cómo ser Omega en un mundo de alfas dominantes era como danzar en una cuerda floja. Él confesó su miedo a comprometerse. A ser el otro en una sociedad que celebra el amor heterosexual con banderas y fuegos artificiales. Yo le prometí que sería su refugio. Nuestra historia fue un torbellino romántico. Fines de semana en la Albufera. Remando en barcas mientras el arroz se cocía en fogones lejanos, noches en el mercado central. Robando besos entre puestos de naranjas y aceitunas. Daniel era mi musa. Mi debilidad olfativa, ese aroma dulce a jazmín que solo un Omega emite cuando se excita. Hicimos el amor por primera vez en mi apartamento. Con las persianas cerradas para que los vecinos no cotillearan. Y juramos que nada nos separaría. Pero los secretos ya estaban allí. Como grietas en el azulejo de una fachada valenciana. Óscar apareció 3 meses después. Era un alfa puro. Empresario de vinos en la región de Utiel-Requena. Con esa confianza que viene de haber heredado viñedos y un apellido ilustre. Lo conocimos en una fiesta en la playa, Daniel y yo. Ebrios de sangría. Bailando al ritmo de saetas flamencas que un grupo improvisado tocaba alrededor de una hoguera. Óscar se acercó con una botella de cava en la mano. Su sonrisa lobuna cortando la noche. «Sois la pareja más guapa aquí», dijo. Y sus ojos se detuvieron demasiado en Daniel. Aquella noche. Bebimos. Reímos. Y Óscar nos contó historias de amores pasados. De Omegas que lo habían dejado por alfas más sensibles. Yo lo vi como un amigo inofensivo, Daniel. En cambio, se sonrojó bajo la luz del fuego. Desde entonces, Óscar se coló en nuestras vidas. Invitaciones a catas de vino en bodegas centenarias. Donde el aire olía a tierra fértil y a uvas maduras, salidas nocturnas al barrio del Carmen. Con sus tabernas llenas de humo y guitarra. Daniel lo admiraba, es tan libre. Alejandro. Tan sin miedos. Yo sentía un pinchazo. Ese instinto alfa que huele la competencia. Pero lo ignoraba. ¿Cómo podía dudar de Daniel? Él era mi todo. El que me curaba las heridas de una infancia donde mi padre. Un mecánico gruñón. Me llamaba maricón en sus peores días de borrachera. Pero los signos estaban allí. Las llamadas nocturnas que Daniel atendía en el baño. Susurrando con esa voz que reservaba para momentos íntimos. Las excusas para salir solo, Óscar necesita ayuda con un diseño. Y yo. Ciego por amor. Lo dejaba pasar. En Valencia. El amor gay es así, se vive a medias. Con puertas entreabiertas y miradas furtivas. Porque la tradición pesa como una catedral gótica. Mi familia. Devota de la Virgen de los Desamparados. Ni siquiera sabía de Daniel, la suya. En Sevilla. Lo había desheredado por elegir ese camino. Éramos 2 almas perdidas en una ciudad que nos abrazaba pero no nos entendía del todo. Volviendo a Manhattan. Esa noche fatídica. Después de verlos. Me escabullí al baño. Donde vomité el champaña y el orgullo. Me miré en el espejo, ojos rojos. Corbata torcida. Un alfa hecho trizas. Salí tambaleándome. Y allí estaba él. Daniel. Con el rostro pálido como la luna valenciana. ¿Dónde estabas?, preguntó. Inocente. Le conté lo que vi. Las palabras saliendo como puñales, con Óscar. Abrazándolo como si yo no existiera. Su negación fue un sollozo, no es lo que piensas. Amor. Es solo. Complicaciones. ¿Complicaciones? Esa palabra me heló la sangre. ¿Qué secretos guardaba mi Omega?
¿El hombre que juró ser mío? Regresamos a Valencia al día siguiente. En un vuelo silencioso donde el Hudson se convirtió en un recuerdo borroso. El aeropuerto de Manises nos recibió con su habitual bullicio. Pero para mí era un purgatorio. Daniel se encerró en sí mismo. Y yo empecé a desenterrar la verdad. Llamadas a amigos comunes. Mensajes revisados a hurtadillas, ese pecado que juré no cometer. Encontré fotos, Daniel y Óscar en una cala escondida de Cullera. Riendo con el mar de fondo. Un mensaje, te extraño. Pero él no puede saberlo. Mi mundo se derrumbó como una falla en marzo. Cenizas y fuego. La confrontación llegó una semana después. En nuestro piso del Rusafa. La lluvia torrencial azotaba las ventanas. Como si Valencia llorara por nosotros. Dime la verdad. Exigí. Mi voz un trueno alfa. Daniel se derrumbó en el sofá. Su aroma a jazmín ahora amargo. Como almendras envenenadas. Óscar y yo. Nos conocemos desde antes de ti. Fue un amor de juventud. En Sevilla. Cuando yo era un omega asustado y él me prometió el cielo. Pero terminamos. Y cuando te conocí. Creí que era el fin. ¿El fin? Entonces, ¿por qué lo abrazas en Manhattan? ¿Por qué las mentiras? Lloró. Y yo quise odiarlo. Pero el amor es un tirano ciego. Confesó, Óscar había reaparecido meses atrás. Chantajeándolo con un secreto. Daniel tenía un hijo. Un niño omega de 4 años. Fruto de esa relación pasada. Escondido en una familia adoptiva en Andalucía porque su clan conservador lo rechazó. No quería cargarte con eso. Alejandro. Eres alfa. Estable. Pero un niño. ¿Y si te asustaba? Óscar lo sabe. Y me obliga a verlo a escondidas. Amenazando con contárselo a todos si no cedo. Mi rabia se mezcló con piedad, un omega solo. Cargando un secreto que lo devoraba. Pero la traición ardía. ¿Y el abrazo? ¿El roce? Él negó. Pero sus ojos lo delataban. Óscar me presiona. Dice que aún me ama. Que podemos ser familia. Familia. Esa palabra. Sagrada en España. Me golpeó como un toro en las fiestas de Fallas. Decidí, lo dejaría ir. Por su bien. Por el niño que no conocía. Pero el corazón no obedece decretos. Los días siguientes fueron un infierno valenciano. De esos que huelen a azufre y a rosas marchitas. Caminaba por las calles del centro. Pasando por la catedral donde generaciones de alfas como yo habían jurado lealtad a Dios y a la familia tradicional. Y me sentía un impostor. Daniel se mudó temporalmente a un hotel en el puerto. Alegando espacio para pensar. Pero yo sabía que era para encontrarse con Óscar. Las noches las pasaba en vela. Fumando en el balcón. Mirando las luces del Palau de les Arts que parpadeaban como promesas rotas. Mi instinto alfa rugía, quería reclamarlo. Marcarlo de nuevo con mi esencia. Pero el amor verdadero no es posesión, es soltar. Aunque duela como una puñalada en las fallas. Óscar. Ese bastardo con ojos de viñedo maduro. Empezó a acosarme. Mensajes, déjalo ir. Alejandro. Él me pertenece. Llamadas a medianoche, sabes que un omega como Daniel necesita un alfa fuerte. No un profesor de poemas. Lo confronté en una bodega de Requena. Entre barricas que olían a roble y a traición. El sol del atardecer teñía las viñas de oro. Y el viento traía ecos de cantes hondos. Esos lamentos gitanos que duelen en el alma. Aléjate de él. Le dije.
Mi voz un gruñido bajo. El río. Sorbiendo un tempranillo como si fuera sangre. Tú no lo entiendes. Daniel lleva mi marca. No la tuya. Ese niño es mío. Y él lo sabe. ¿El niño? Esa revelación me había destrozado. Pero también ha avivado una llama de empatía. Imaginé a Daniel. Solo en Sevilla años atrás. Un Omega de 20 aterrorizado por un embarazo no deseado en una sociedad que estigmatiza a los solteros pecadores. Óscar lo abandonó entonces, priorizando su reputación de soltero codiciado en los círculos vinícolas valencianos. Ahora, volvía como un cuervo, reclamando lo que descartó. «Eres un cobarde», le escupí. Y él me empujó contra una barrica. Su aliento a vino y rabia. Peleamos. No con puños, eso es de bárbaros. No de caballeros españoles. Sino con palabras que cortan más hondo. Yo lo acusé de manipulación. El de ser un alfa blando que no podía proteger a su Omega. Regresé a Valencia con moretones en el alma. Y busqué a Daniel en el hotel. Lo encontré en la habitación. Acurrucado en la cama. Con fotos del niño en las manos, un pequeño de ojos verdes como su padre. Sonriendo en un parque andaluz. Se llama Mateo. Murmuró. Lo veo una vez al mes. En secreto. Óscar lo permite. Pero a su precio. Ese precio era su cuerpo. Su lealtad dividida. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. Lo abracé sin reclamar. Te amo. Daniel. Pero esto nos está matando. Hablamos hasta el amanecer. De miedos profundos, él. De ser un mal padre, yo. De no ser suficiente en un mundo que mide a los alfas por su dominio. Decidimos terapia. Un lujo en Valencia donde los psicólogos entienden los nudos del amor queer. La doctora. Una beta de 50 con acento murciano. Nos guió por laberintos emocionales, la culpa de Daniel por esconder a Mateo. Mi resentimiento por la traición. Pero Óscar no cejaba. Empezó a esparcir rumores en nuestro círculo: Alejandro es estéril. Por eso Daniel busca en otro lado. Mentiras que dolían como chismes de vecina en el barrio del Cabanyal. Donde las lenguas son más afiladas que las navajas. Amigos se distanciaron. Invitaciones cesaron. Sentí el peso de la homofobia internalizada, en España. El amor gay es frágil. Expuesto a juicios que disfrazan de preocupación. Un mes después. El conflicto estalló en una cena familiar mía, la primera donde presenté a Daniel como mi compañero. Mi madre. Devota de las procesiones. Lo miró con recelo. Pero fingió calidez con una paella de mariscos que sabía a sal y a secretos. Mi hermano. Un alfa hétero casado. Bromeó: cuidado. Alejandro. Que los omegas son traicioneros. Daniel palideció. Y esa noche. En el coche de regreso. Explotó: no aguanto más esta farsa. Óscar al menos me acepta con mis errores. Sus palabras fueron un latigazo. ¿Y yo? ¿Qué soy? ¿Un segundo plato? Gritamos en la autopista hacia Valencia. El Mediterráneo negro a un lado. Testigo mudo. Llegamos al piso destrozados. Él recogió una maleta. Y yo lo detuve: quédate. Por favor. En la penumbra. Nos besamos con desesperación. Cuerpos chocando como olas en la Malvarrosa. Fue sexo crudo. Alfa reclamando Omega. Pero al final. Solo lágrimas. Te mereces la verdad. Dijo él.
Óscar no solo me chantajea, me hace sentir vivo. Culpable. Contigo. Soy seguro. Pero aburrido. Aburrido. Esa palabra me hundió en un abismo de inseguridad. Era yo el villano. El alfa que asfixiaba en vez de elevar. La separación fue inevitable. Daniel se fue a vivir con un amigo en el Grau. Y yo me perdí en rutinas, clases sobre Quevedo y sus amores imposibles. Cervezas solitarias en el bar Ricardo. Pero el destino. Ese dios caprichoso de las tragedias españolas. Interveno. Una llamada de la terapia, Daniel había intentado suicidarse. Pastillas en un arrebato de culpa por Mateo y por mí. Corrí al hospital de la fe. El corazón en la garganta. Rezando a la Virgen como mi madre me enseñó. Aunque Dios y yo hace tiempo que no hablábamos. Lo encontré pálido. Tubos en los brazos. Su aroma debilitado como jazmín pisoteado. Lo siento. Susurró. No soporto herirte. Abracé su mano. Y en ese momento, el odio se disolvió en compasión. Óscar llegó horas después. Fingiendo preocupación. Pero sus ojos traicionaban codicia. Déjanos solos. Le ordené. Mi voz alfa por primera vez firme. Él se fue. Mascullando amenazas. Pero yo no lo vi, solo veía a Daniel. Mi amor roto. Decidimos pelear juntos. Contactamos abogados para la custodia de Mateo. Exponiendo el chantaje de Óscar. Fue un proceso árido. Como las viñas en sequía, declaraciones. Pruebas. Noches de insomnio. Valencia nos rodeó con su calidez, amigos leales organizaron una colecta para el juicio. Bares del Carmen se llenaron de mensajes de apoyo. Pero el alto trago vino cuando Óscar contraatacó, demandó paternidad exclusiva. Alegando que yo, un alfa foráneo, no tenía lazos con el niño. El juicio fue en los juzgados del centro. Bajo un cielo de tormenta que parecía llorar por nosotros. Testigos desfilaron, mi familia. Reticente al principio. Defendiendo mi honor, la de Daniel. Ausente como siempre. Óscar. Con traje impecable. Pintó un retrato idílico, yo soy el padre biológico. El que provee. Pero Daniel. Valiente por primera vez. Testificó, Óscar me abandonó. Me usó. Alejandro es el que me salvó. Lágrimas en la sala. Y el juez. Un beta sabio con acento catalán. Falló a nuestro favor, custodia compartida. Con Óscar alejado. Pero la victoria fue pírrica. Daniel. Marcado por el trauma. Empezó a alejarse emocionalmente. Necesito tiempo. Dijo una noche en la playa. Sentados en la arena de la Malvarrosa. Olas lamiendo nuestros pies. El sol se ponía. Tiñendo el mar de rojo como sangre de toro. Y yo supe que el clímax se acercaba, una elección que nos rompería o nos forjaría. El verano valenciano nos envolvió como una manta sofocante. Lleno de mosquitos y recuerdos que picaban peor. Mateo llegó a nuestras vidas en agosto. Un torbellino de rizos rubios y preguntas inocentes, ¿por qué papá Óscar no viene? Daniel se tensaba cada vez. Su aroma volviéndose ácido. Y yo aprendí a ser padre de la noche a la mañana, cuentos de dragones en el Turia. Helados en la Plaza de la Reina. Besos robados en la espalda mientras el niño dormía. Era romántico. Sí. Pero teñido de melancolía, cada risa de Mateo recordaba la ausencia de Óscar. Ese espectro que aún rondaba. Óscar no se rindió fácil. Cartas anónimas en nuestro buzón, fotos de Daniel en sus brazos. Pasadas.
Con notas como recuérdalo, es mío. Amenazas veladas en llamadas bloqueadas, perderás todo. Mi paranoia creció, instalé cámaras en el piso. Revisaba el teléfono de Daniel como un celoso de telenovela. Él lo notaba. Y las peleas estallaban como petardos en las fallas. ¿No confías en mí?, gritaba él. Como después de Manhattan, respondía yo. El amor se convertía en un campo minado, donde cada paso era una apuesta. La crisis profunda llegó en septiembre, durante las fiestas de la Mare de Déu. Valencia bullía de bandas de música y chocolate con buñuelos. Pero nosotros nos aislamos en la Albufera, buscando paz en el arrozal infinito. Mateo chapoteaba en el agua, riendo. Y Daniel y yo nos sentamos en un banco de madera. El atardecer pintando el paisaje de oro líquido. Alejandro. Hay algo más, confesó, su voz temblando como una saeta mal cantada. Óscar. No solo me chantajea por Mateo. Tiene pruebas de que yo te fui infiel antes de Manhattan. No una vez, sino varias. El mundo se detuvo. ¿Infiel? Esa palabra, cargada de pecado en la cultura española donde la honra es todo, me atravesó como una lanza de moro en las fiestas medievales. ¿Cuándo? ¿Cómo? Lágrimas suyas. Explicaciones entrecortadas, noches solitarias cuando yo viajaba a conferencias en Madrid. Soledad que lo empujaba a los brazos de Óscar en moteles baratos de la carretera a Sagunto. Lo odiaba. Pero me hacía sentir deseado. No roto. Mi rabia fue un volcán, lo abofeteé verbalmente, acusándolo de traidor, de Omega débil. Él huyó al coche. Y yo me quedé allí, gritando al cielo que indiferente nos ignoraba. Aquella noche, solo en el piso, bebí hasta el olvido un vino de la bodega de Óscar, ironía cruel. Soñé con Manhattan, con el abrazo que vi. Pero ahora era yo el abrazado por un Daniel espectral que susurraba perdóname. Desperté con resaca y arrepentimiento. Y busqué ayuda en la iglesia de San Valero. No por fe, sino por el silencio que ofrece a los perdidos. Allí, entre velas y oraciones murmuradas, entendí, el perdón no es debilidad, es la fuerza de los alfas verdaderos. Regresé a Daniel con humildad. Flores de azahar del mercado y una promesa, terapia de pareja intensiva. Empezamos a reconstruir. Ladrillo a ladrillo, sesiones donde exponíamos vergüenzas. Caminatas nocturnas por el Carmen donde compartíamos sueños. Mateo nos unía, su inocencia era un bálsamo. Pero Óscar, ese demonio persistente, planeaba su revancha. Descubrimos su jugada en octubre, había contactado a la prensa local. Un tabloide sensacionalista de El Levante EMV. Filtrando la exclusiva, triángulo amoroso gay en Valencia con hijo secreto. El artículo salió un lunes. Con fotos borrosas y mentiras, yo como el alfa cornudo. Daniel como el gomega promiscuo. Óscar como el héroe paternal. El escándalo fue un terremoto. Mi universidad me suspendió temporalmente. Por reputación, la familia de Daniel. En Sevilla. Lo llamó vergüenza pública. Valencia. Esa ciudad de chismes veloces como el viento del Golfo. Nos señaló en mercados y plazas. Recibí amenazas homófobas, maricones. Idos a vuestro Manhattan. Daniel se hundió en depresión, negándose a salir. Y Mateo preguntaba, ¿por qué la gente grita? Papá. Mi decisión fue radical, demandar a Óscar por difamación. Exponiendo todo, su abandono, su chantaje, en un juicio público. El segundo juicio fue un circo.
En la audiencia provincial. Con flashes de cámaras y curiosos en la puerta. Oscar. Con abogados caros. Se presentó como víctima, solo protejo a mi hijo de un entorno tóxico. Pero teníamos pruebas, mensajes. Testigos. El testimonio de una ex de Oscar que confesó su patrón de manipulación. Daniel subió al estrado. Voz firme pese al temblor: Oscar me destruyó una vez, no lo dejará con mi familia. Yo lo seguí. Declarando mi amor con palabras de poeta, en España. El amor queer es una batalla. Pero vale cada cicatriz. El juez falló, Oscar perdió la custodia. Multado y con orden de alejamiento. La victoria trajo euforia fugaz. Celebramos en la Malvarrosa. Con paella y cava. Mateo durmiendo en mis brazos. Pero el daño estaba hecho. Daniel. Marcado por la exposición. Empezó a cuestionar: ¿somos felices? ¿O solo sobrevivimos? Sus ojos. Antes verdes luminosos. Ahora nublados como el Turia en tormenta. Yo sentía el abismo, mi amor era profundo. ¿Pero suficiente para sanar? El clímax inesperado llegó en noviembre. Bajo lluvia torrencial. Oscar. Desesperado. Irrumpió en nuestro piso una noche. Golpeó la puerta como un poseso. Gritando: abrid. O mato al crío. Mateo lloraba en la habitación. Daniel paralizado. Yo. Alfa protector. Lo enfrenté en el pasillo. El olor a tormenta y miedo impregnando el aire. Vete. Le dije. Pero él sacó una navaja, no para herir. Juró después. Solo para asustar. Forcejeamos. Cuerpos chocando contra muebles valencianos antiguos. Daniel intervino. Gritando: basta. Oscar. Te odio por esto. En el caos. Oscar confesó su secreto final: no era el padre biológico. Mentí. El niño es de un one night en Sevilla, usé a Daniel para encubrirlo. La revelación fue un rayo, traición suprema. Un alfa mintiendo por ego. Oscar se derrumbó. Sollozando como un niño. Y la policía, llamada por vecinos, lo arrestó por allanamiento. Daniel. En shock. Me miró: ¿ves? Todo era humo. Aquella noche. Con la lluvia cesando. Nos abrazamos en la cocina. Mateo calmado con un cuento. El perdón fluyó. No total. Pero suficiente. Te elijo a ti. Murmuró Daniel. Su aroma jazmín puro de nuevo. Pero el camino era largo, las cicatrices de la traición. Profundas como surcos en viñedos. El invierno valenciano llegó suave. Con nieblas en el puerto y luces navideñas que parpadeaban como esperanzas renovadas. Oscar desapareció en la cárcel por unos meses. Su imperio vinícola tambaleante bajo demandas. Nosotros. En cambio. Florecimos en la adversidad, mudamos a una casa en la huerta. Con limoneros en el patio y espacio para Mateo correr. Daniel volvió a diseñar. Infundiendo sus obras con temas de resiliencia queer, carteles para el orgullo valenciano que gritaban: amor sin cadenas. Yo. Readmitido en la universidad. Incorporé nuestra historia a mis clases: el amor. Como en Lorca. Es un duende que duele pero libera. Pero la profundidad psicológica no se borra con sol, las noches traían pesadillas. Daniel soñaba con Manhattan. Despertando sudado, te vi mirándome. Y odié mi debilidad. Yo. Con insomnio alfa. Cuestionaba mi rol: ¿era protector o carcelero? Buscamos ayuda en un grupo de apoyo LGBTQ y en el Centre de la Dona.
donde omegas y alfas compartían relatos de traiciones y redenciones. Allí conocimos a Javier, un beta terapeuta que nos enseñó a comunicar sin miedos, en España. El amor gay es revolución, no lo ahogues en silencios. Navidad fue un bálsamo. Invitamos a mi familia, mi madre. Al fin. Abrazó a Daniel con genuina calidez, ofreciéndole un rosario para protección. Mateo abrió regalos bajo el árbol, su risa disipando sombras. Esa noche, en la medianoche, caminamos por las calles iluminadas del centro, comiendo turrones y besándonos bajo farolas. Gracias por no gritar en Manhattan, dijo Daniel. Tu silencio fue mi salvación. Respondí, y tu abrazo. Mi redención. Sin embargo, el conflicto final acechaba. En enero, Oscar salió en libertad condicional. Y envió una carta, no de odio, sino de arrepentimiento. Fui un monstruo, forjado en un mundo que premia la dominación. Perdonadme. Por Mateo. Daniel la leyó temblando. Y por primera vez, sintió piedad. Deberíamos dejarlo ver al niño. Supervisado. Mi instinto rugió, después de todo. Discutimos. Una tormenta emocional que revivió heridas. ¿No aprendiste? Es veneno. Grité. Él. Con ojos suplicantes, el perdón es humanista. Alejandro. Si no lo libero, me envenena a mí. La decisión fue la más difícil, permitimos visitas en un centro familiar. Con mediadores. La primera fue tensa, Oscar. Demacrado. Jugando con Mateo bajo nuestra vigilancia. Lo siento, murmuró a Daniel. Te amé mal. Pero amé. Daniel asintió. Lágrimas calladas. Y yo. Desde la esquina. Sentí un nudo de empatía inesperada. Oscar no era villano puro, era producto de una España machista, donde alfas como él aprenden a conquistar, no a compartir. El alto trago emocional vino en febrero. En la playa de la Malvarrosa al atardecer, ese marco que ahora era nuestro santuario. Mateo jugaba con conchas. Y Daniel y yo nos sentamos en la arena. Olas susurrando secretos. Alejandro. ¿Me perdonas de verdad? Preguntó. Asentí. Pero confesé mi miedo, temo que un día mires atrás. A esa libertad salvaje con él. Él tomó mi mano, Manhattan fue un espejismo. Tú eres mi realidad. Mi alfa humano. Nos besamos. Sal y lágrimas mezcladas. Y en ese momento, el clímax se resolvió, no en venganza, sino en aceptación mutua. La primavera trajo sanación. Plantamos un limonero en el patio. Símbolo de amargura convertida en dulzura. Daniel adoptó formalmente a Mateo conmigo. Un trámite burocrático que selló nuestra familia. Valencia nos acogió de nuevo, invitaciones a cenas. Apoyo en el barrio. Incluso Oscar. En visitas esporádicas. Se transformó, empezó terapia. Reconociendo su homofobia internalizada. El final no es de cuento de hadas perfecto, el amor queer en España lleva espinas. Pero es humano. Hoy. Miro a Daniel dormir. Su cabeza en mi pecho. Aroma jazmín envolviéndome. Mateo sueña en la habitación contigua. Futuro omega o lo que sea. Libre de secretos. No grité en Manhattan, solo miré. Y esa mirada me llevó aquí, a un amor forjado en fuego. Resiliente como las fallas que renacen de cenizas. En las noches de Valencia,
Cuando el Mediterráneo canta su nana. Sé que elegimos bien. El perdón no borra el dolor, pero lo transmuta en profundidad. Y en esta ciudad de azulejos y pasiones, nuestro lazo es eterno. Un duende que baila sin cadenas.